Hola amigos, bienvenidos a Juguetes Felices. Hoy tenemos 4 huevos sorpresas de los Muppet Babies. Aquí tenemos a Fozzie, Piggy, Kermit y Animal. Todos están hechos completamente de Play-Doh y llenos de sorpresas divertidas. Comencemos con la nariz de Animal. Quitémosle todos sus dientes antes de que nos muerda. Animal no muerde. Ok, siendo así, entonces continuemos quitándole sus bigotitos. Animal es el personaje más extrovertido de los Muppet Babies. Él suele tener muchísima energía y la gran mayoría de las ocasiones está haciendo travesuras. Creo que Miss Nanny no la tiene nada fácil cuando se trata de controlarlo. Su otro ojo es gracioso, pero así me recuerda un poco a los trolls, ¿no crees? Terminemos por quitarle su pelaje negro. ¿Tú sabías que Animal es un excelente baterista? Sí, él toca en una banda de rock and roll. Y es un músico muy entusiasta, por decirlo de alguna manera. Bien, quitemos la última pieza de nuestro peculiar amigo. Ok, quitemos también esta Play-Doh amarilla para descubrir lo que hay adentro. ¿Es lo que creo que es? Veamos. ¡Uy! ¡Qué emoción! Es una figura de Animal de Disney Nano Metal. Veamos. Aquí tenemos a Animal con un clásico atuendo rock and rollero. Animal lo saluda. Hola. Animal querer jugar con todos. ¿Y ustedes? Querer jugar con todos. Contigo y contigo. Abramos este Shopkins Collector's Edition Mini Pack. Hay que abrir estas pequeñas pestañitas y... aquí tenemos nuestra sorpresa. ¿Qué nos saldrá en esta ocasión? ¡Sí! ¡Es una barra de queso! Así es. ¿Ya viste mi cabello? ¡Wow! Son como unas tiras de queso. Y el sello es de edición de colección. Ajá. Hasta pronto. Abramos este paquete sorpresa Moch Moch. ¡Qué bien! Son 2 sorpresas. Veamos. ¡Oh! ¡Qué tierno! ¡Hola a todos! Esta adorable figurita es un conejo de la colección The Sparklets. Mira cómo se estira. Y nuestra siguiente figura es un erizo de la colección Bling Bling. ¡Me encanta cómo brilla! Cuando los estiramos podemos ver esa gran cantidad de brillo en su interior. ¡Adiós, chicos! Muy bien, dejémoslos aquí mientras continuamos con el huevo sorpresa de Kermit. ¡La, la! ¡Tururú, tu! ¡Tiriri! Pero qué contento está nuestro amigo el día de hoy. Está tan feliz que hasta es difícil quitarle la sonrisa. Bien, por fin lo logré. Sigamos con sus ojos. Bebé Kermit siempre es muy optimista y trata a sus demás compañeros con mucho respeto.
Él tiene una gran imaginación y junto a los demás Muppets vive muchísimas aventuras muy divertidas. ¿Recuerdas alguna? Quitemos toda la Play-Doh rosa mientras te acuerdas de una. Estas sorpresas cada vez se ponen mejor. Bien, comencemos con este pequeño huevo sorpresa rosa. Sí, es nuestro personaje principal. Un saludo a todos. Este personaje es la versión original de Kermit. Venga, amigos, acompáñenme con sus palmas. Así. Y ahora con ustedes, mi más grande éxito. La rana que se fue antes de cantar. ¡Chao! Eso sí que fue una pieza muy corta. Mejor abramos esto. Una cápsula Mashems de PJ Masks. Creo que ya sé quién es. ¡Lo sabía! ¿Sabes quién es? Se llama Gecko y se ve muy gracioso cuando lo apachurras. Doing, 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 doing. Veamos si resiste estas pruebas. ¡Soy muy fuerte! Ahora abramos un paquete sorpresa de Trolls. Pero, ¿quién es ella? ¿Tú la reconoces? Al que adivine cómo me llamo, escuchen bien. Le crecerá el cabello como a mí. ¿Les gustaría? Déjame lo pienso. Mientras vayamos con este huevo sorpresa de bebé Peggy. ¡Ese soy yo! Bebé Peggy es una cerdita muy elegante. Ella siempre va muy bien vestida. Mira su moño. Piggy está enamorada de Kermit. Aunque creo que él no se da cuenta de eso. Posiblemente sea porque Piggy se enoja muy fácilmente. Aunque es graciosa, creo que debería de hacer algo por controlar su temperamento. Uy, espero que no se enoje por quitarle su cabello. Ella tiene un hermoso cabello rubio rizado. Quitemos su pestaña. ¿Pero qué haces? Se supone que ya no puedes hablar, Piggy. Te quitamos tu boca. Mejor quitemos la última pieza. Y quitemos la Play-Doh verde para descubrir lo que hay adentro. ¡Más juguetes! Como lo dije antes, esto cada vez se pone mejor. Lo primero que abriremos será este Shopkins Collector's Edition Mini Pack. Veamos. Lo abrimos por aquí y... ¡Oh! Es un tierno y apetecible hot dog. Aquí está la salchicha y la ketchup. ¡Sí! Este sabroso hot dog es del equipo de comida de fiesta de la temporada 1. ¡Acompáñenme a celebrar! En un momento te alcanzamos. Mira, esto es una bolsa de Unikitty. ¡Sí! Pero mira esta adorable criatura. Es Unikitty verde. Y su cabeza gira para ver a todos sus súbditos. Los invito a mi reino fantástico.
Les va a encantar. Tenemos muchas invitaciones el día de hoy. Antes de elegir alguna, veamos lo que hay en este paquete emoji de Disney. Creo que esto lo he visto en algún lado. ¿Alguien lo recuerda? ¡Ya! ¡Es la bola de Pixar! Y ella es... Te daré una pista. Me encanta estar en el mar. Es Ariel, mejor conocida como la Sirenita. Bien, vamos con nuestro último huevo sorpresa. ¡Waka waka! Como ya ustedes vieron, a Fozzie le encanta hacer bromas. Fozzie es el más optimista de los Muppet Babies. Y aunque algunas de sus bromas a veces no tienen mucha gracia, a él le encanta ver el lado positivo en todo. Aquí tenemos una de sus orejas. Quitemos su boca. Oh, creo que ya no podrá hacer más chistes. Es curioso que Fozzie, a pesar de ser un oso, le encanta traer consigo un oso de peluche. Quizás lo hace porque le tiene miedo a los fantasmas y los monstruos. Ok, es hora de quitar toda la Play-Doh para descubrir lo que hay adentro de este huevo sorpresa. Aún nos quedan varios juguetes. ¡Esto se ve increíble! Primero abramos esta figura de Buzz Lightyear. Este fabuloso personaje es de Toy Story. ¡Así es! Esto no se parece a mi planeta. Será mejor que busque mi nave. ¿Ustedes la han visto? Veamos si está por aquí. ¡No está! Te invito a cantar. Tal vez en otra ocasión, animal. Pero gracias. Abramos este paquete sorpresa de Cars Metal Figure de Disney. Pero miren nada más a quién tenemos aquí. El Skull Weathers. Él mismo. Y estoy listo para una carrera más. ¿Dónde está Rayo McQueen? ¡A toda marcha! Estacionémoslo mientras vamos con un paquete de Masha y el oso. A ver... ¡Pero qué graciosa te ves, Masha! Niños y niñas, con ustedes mi más grande show. ¡Yo! ¡Pero qué simpática se ve tu nariz, Masha! Gracias. Iré a buscar al oso. ¡Súper! Gracias por visitar mi canal Juguetes Felices. Nos vemos hasta la próxima.